Meunyoe nyan lom beuyakin teuh, ileumèe mantong kosong daripada amalan nyoe han seulamat. Jikalau adalah di ateueh sidroe ureueng agam pada hutan itu 10 boh peudeueng India. Wa ahlal harbi, dan itu ahli peperangan. Gobnyan berarti leungkap nyan. Na peudeueng India 10 boh bak teungoh uteuen nyan. Na seunjata laén lom. Gobnyan beuho lé nyan ahli peperangan. Maka diseurgap di ateuehnya oleh rimueng nyang buas. Tiba-tiba meutrok trok rimueng. Kiban meunurot droeneuh gobnyan? Imaén keudroe peudeueng nyang ateueh rimueng nyang hana geupeumaén. Maén ijak aju peudeueng, ijak aju rimueng keudroe lagèe bak filem Nini Pelet. Ha, ijak aju. Teuma, bak filem Mak Lampir, kana watèe keu syah, ipo aju keudroe, hana nyang lagèe nyan. Nyan keuh nyan na ileumèe hana beuramal, hana manfaat. Hana manfaat. Na peudeueng na. Budé na ka peuteujoe. Got gamèt tanda. Keupeue man? Keupeue budé? Budé na ka. Musoh ikeue. Got tan. Beuminimi jeuet tamat. Maté tu. Na budé hana teuoh teumembak. Enteuk roh peukeue, ujong nyoe thuem tembak ka maté. Nyang kheun pulo bola langgon droe. Bèk jeuet gata keu ureueng nyang bangkrot, kupeugah. Bèk jeuet gata keu ureueng nyang bangkrot. Lheueh nyan lom beuna ileumèe lahé batén bak gata. Lheueh nyan lom beuyakin teuh, ileumèe mantong kosong daripada amalan nyoe han seulamat gata. Maksud la ya'khudzu bil yad nyan, han dapat dipeuseulamat po ileumèe nyan daripada jeretan api neuraka Jahannam. Ileumèe mantong hana beuramal deungon ileumèe la ya'khudzul yad. Tidak dapat mengambil ia akan tangan. Maksud jih beurah, han ék dipeuseulamat po ileumèe na, meuamai hana, nyan han ék dipeuseulamat gobnyan lé ileumèe. Contoh, bermula misalnya, na ileumèe hana meuamai. Geuboh contoh. Jikalau adalah di ateueh sidroe ureueng agam pada hutan itu 10 boh peudeueng India. Pakon peudeueng India geujak peugah? Karena peudeueng India nyang tajam. Nyoe contoh, contoh peue nyoe? Geuboh umpama na ileumèe hana bermanfaat ileumèe. Ka nyoe meunan kan? Contoh jih tu. Jikalau adalah di ateueh sidroe ureueng agam pada hutan itu 10 boh pedang. Pedang India. Beserta na senjata nyang laén. I gobnyan na 10 boh peudeueng. Peudeueng dari pat? India. Dari India. Dan na senjata-senjata laén. Dan adalah ureueng agam nyan itu pemberani dan krak beuhe ureueng nyan. Lheueh peudeueng India 10 boh, na peudeueng Perancis lom. Tapi lé nyoe jak pakai lé. Boikot. Ié Aqua han jeuet tajép lé, lé nyoe boikot mandum. Ha, kan ya? Sehingga ié Aqua meunyoe lam plôk Aqua han jeuet, meunyoe ka lam glah ka jeuet. Na ureueng nyang meunan. Meunyoe na plôk ikeue, nyan boikot. Boikot. Ha. Na plôk sabab. Ka ya? Ha, ban. Cok Aqua, duek bak keudè. Imè ié Aqua ipeuduek keu tanyoe. Han jeuet jieb Aqua, boikot. Atau tajak meujamé rumoh gob, igrak ié Aqua glah nyan, han jeuet jieb, boikot. Imè u likot. Iboh lam glah. Ipeuduek lam glah, hana lé boikot. Berarti kon ié jih nyang taboikot, berarti plôk jih. Nyang meunan? Iji meunan wai jih. Meunyoe teukeudi lam glah han jeuet, lam plôk han jeuet jieb, watèe iboh lam glah meunyoe tacôm nyan memang jih na bèe droe ié Aqua kan? Hana jieb cit. Ha, boikot beutôi-beutôi boikot. Ha, meunan. Wa ahlal harbi, dan itu ahli peperangan. I gobnyan berarti leungkap nyan. Na peudeueng India 10 boh bak teungoh uteuen nyan. Na senjata laén lom. Gobnyan beuhe lé nyan ahli peperangan. Maka diseurgap di ateuehnya oleh rimueng nyang buas. Tiba-tiba meutrok trok rimueng. Trok rimueng. Maka diseurgap di ateuehnya oleh harimau yang buas. Nyan lam nuskah laén na fama zannuka. Ah, fama. Nyang inoe ma zannuka meutuléh. Diseurgap di ateuehnya oleh harimau yang buas. Nam phom lé cerita, nam phom cerita. Gobnyan beuhe, gobnyan pakar dalam peperangan, memang ahli perang, taktik perang teungoh tu gobnyan. Na peudeueng India padum boh? 10, meucrieh tajam. Nyang peudeueng India nyan meunyoe gapeuh tatiek u ateueh gapeuh putôh. Meunyoe labang tatiek labang putôh. Meunyoe tatiek labang putôh. Meunyoe labang meunan tatiek han putôh. Dia ureueng peugah samurai tatiek ateueh labang, labang putôh kan. Na seunjata laén lom. Budé Arnold mat na bagai nyan. Dumpeue na. Pat gobnyan bak watèe nyan posisi? Lam uteuen. Fama zannuka. Maka bermula apakah itu sangkaan engkau terhadapnya? Kiban meunurot droeneuh gobnyan? Imaén keudroe peudeueng nyan ateueh rimong nyang hana geupeumaén. Maén ijak aju peudeueng nyan, ikta aju rimong keudroe lagée bak filem Nini Pelet. Ha, ijak aju. Item man. Bak filem Mak Lampir kana watée keu sya ipo aju keudroe rimong. Hana nyang lagée nyan. Nyan keuh nyan na iéleumé hana beuramal, hana manfaat. Na peudeueng na, budé na ka peutujoh. Got gamét tanda. Keupeue man? Keupeue budé? Budé na ka. Musoh ikeue. Got tan. Beuminimi je tamat. Maté tu. Na budé hana teuoh teumembak. Enteuk roh peukeue, ujong keunoe thuem tembak ka maté. Nyang kheun pulop bola langgon droe. Hal tadfa'ul aslihah. Adakah dapat ditolak atau ditolak aju tapeugah? Ditolak oleh senjata akan kebuasannya harimau daripadanya seorang? Adakah dapat ditolak oleh senjata akan kebuasannya harimau daripadanya seorang dengan tidak memakainya senjata dan tidak memukulnya senjata? Asé nyan peudeueng nyan igrob keudroe aju ateueh rimong hana geumeugrak meubacut pih lé gobnyan hana geupoh, asé. Ma peudeueng India, beupeudeueng Turki jeuet. Ha, asé. Meunan cit iéleumé. Hana asé aju manfaat meunyoe teukeudi hana takeureujakan iéleumé nyan. Wa minal ma'lum, sebagian nyang ka maklum. Bahwa sungguhnya senjata itu tidak dapat menolak ia kecuali dengan menggerakkan senjata dan dengan memukul. Nyan senjata nyan han dapat ditulak ata nyan, han dapat ditulak, maksud jih beurah, han dapat diuse rimong nyan, han dapat dipeumaté rimong nyan, meunyoe kon ngon tagrak lé geutanyoe dan dengan tapoh lé geutanyoe rimong tersebut dengan senjata tersebut. Fakaza, maka demikianlah. Jikalau ibaca oleh sidroe ureuëng agam akan 100.000 boh masalah iéleumé nyan. Padub dib na ibaca? 100.000 boh. 100.000 boh masalah iéleumé. Wa ta'allamaha, dan dimeurunoe ia akannya 100.000 boh masalah. Ibaca 100.000 boh masalah, nyan dimeurunoe 100.000 boh masalah. Walam ya'mal biha, dan tidak beramal ia dengannya iéleumé nyan. La yufidu illa bil amal. Nyan lam kitab laén, la tufiduhu. Tidak diberi faedah ianya iéleumé akannya seseorang kecuali dengan beramal. Lam kitab laén, la tufiduhu. Nyan inoe la yufidu. Igob nyan geubaca kitab padum boh. 100.000 boh. Geumeurunoe 100.000 boh. Geumeuamai hana, na faedah iéleumé nyang keu nyan. Hana, lagée ureuëng na peudeueng India 10 boh dan gobnyan ahli dalam peperangan, teutapi óh watée trok rimong, meugeuteu'oh mat han peudeueng. Geumat peudeueng kon bak goe nyan, bak ujong, meunan-meunan geupeugöt. Jadi, han maté rimong. Ha, kon peudeueng nyang teungoh tabicarakan inoe, peue cit peumaén peudeueng. Apalagi peudeueng sijeungkai nan.